Tini nougkha salthamma May tal bosi saichi ni bosi kholpheh naima wo Tripura government rao Bru resettlement Ranipara wo thanngnaima ba panda wo tini hor hor sal sal khe phai ye Naisingpara wo haba la ye tong ou. Are ong mi takhu rao mkhu rao ma rao pha rao nai ye naira di. Judi se bo ba Ranipara wo resettlement thanng khe, sal bosuh saklauma tong phuh le maha pho zai khe phi ya mani. Taoh dei hor wo phai ye sreh srah khe, khakho hoih khe bodei khe ye haba la phaimo ba, chini ba panda wo ba Ranipara wo thanng ye tini hampanda tong de. Tini aro para wo thanng ye omor thoi ha thanngnaima wo bodei khe khakho hoih khe haba la ye tei bo ba chini sahka wo ba kaham poto de choung lamai nai, hamya poto wo de chung ba choung lamai nai takhu rao mkhu rao, ma rao pha rao. Are ong ba panda wo nrao joto bo aini YouTube channel wo nai ye tongnai rao uaingsouh ye bo video no yaphang chim chudap souh ri ye nai di. Nrao boro wo tini Tripura government rao brao brouh hoihsamo, brao ni employee no hoihsa ye haba la rimo kautma joto suh A to Z nrao khna nai, boro wo nrao nai ye nailai ra di. Khamthai para wo thanng le nai. Brouh khrouh nouhthai rzaha. Ro Naisingpara camp khebu nouh douh kom nouh kurtham. Ingreji bai 54 hingmo. 54 wo joto bchi ang khe nouh douh kom nouh kurtham. Kaubru rao pho de bau le kita ta, dui busa khe ya de. Ai hing ye hing ya o khnai thanng le le khe mi, khnai thanng nai ba nrao tini nching yo juga nai di. Khnai 7ta wo Gosiram field wo thum le nai ai hing ya o, aro wo gari souhphai nai. Gosiram field wo gari souhphai nai. Achu khe boro wo question keha baihkhouh ou. Judi se khnai yo settlement khe nai sing khe, mami Tripura government ba tini saha saklauma tongmo ma wo phruh khe thuphi ye taoh ro aichu horja wo bodei khe khakho hoih khe resettlement thanngma khe haba laphi tongnam klái. Abo le ang sasouhmai ya, ang pho tini yo khe office bondo sei. Nrao no khe August mas ni ching yo, August mas se nrao ni last settlement hing yag ou. August mas wo thanngma se saisinoi rzaha chouh song tong kho, tre tma ong nai ha samai ya ang pho. Zaga khe nouh chingnoi, zaga khe krung chingnoi zaga wo. Ang zaga ni mmung rao sasouhpai mai ya ong ha. Bang khe abo zaga ni list le ta ang ye o kroi biba. Zaga kta khe Borma Tila, ang khe tre keha khe Silasori hing ye khna ou. Tre zaga rao le nrao pho silaimo nang khna. Abo Khakchang rao, Hamsapara rao, bo Bandarima, khe Gosiram. Gosiram tong ou ska. Ang khe Gosiram. Ultasora, abo rao ba pah sapai, sipai ma sle Ultasora bo si yo, Bongopha bo si yo, Haduklau bo si yo. Abo pah zaga thanngpai ma se krungnoi zaga chouh se thanng ya. Abo thanng zaga Borma Tila bai abo Silasori. Silasori le Gondasora wo, Gondasora wo no. Gondasora sa, Silasori. Khe Borma Tila ang thik sasouhmai yang tha abo na. Bo ajang South District ni brouh no. Nrao Borma Tila wo bo zaga nai le nai le nang khna de. Zaga le nai ha, are pho aro ni brouh bai tai ni su ni hingmo ta te wo chung zaga thanng ye nai pho aro wo settlement khe khe ye tongsouh chásouh thanngma ma khe haba ong yang tong na. Abo le government le khe nrao, government le tre kraha gingsa kma kma pho khe abo le nrao no security ri pho tong ou abo government le. Ang pho ang security ri nai hing na hing samai ya. Je zaga wo hamya chaya ong tong khe, security rao le ri ya ou. Ta kau nrao ni je nai di skang phuh wo bo, ro ni brouh rao balai tulai na ro SPO camp rao khe hing nai nai. Purbe nrao souhphai phuh le bo Gosiram wo SPO camp rao kroi de. Khe nang khe khe tre poto bo sorkar le khe le khe nai abo bo ang le nrao no le abo le ang, tma hing nai bo defence ni brouh ya ba ang le abo le rao le sa le samai ya ang le. Aini sama kau ya tma ka sa to ake ong ba. Ong khe achu khna. Aini nrao thini kam le, nrao thini aini asol kam le, nrao no mairung bai rang ri ma khe aini kam le. Ong khe achu khnamo dei sing khe, Ultasora wo le kani thaiha se 80,000 ri ye chini Bru ni zaga no pai ye by forcefully khe brao seih ye la ye aro zaga pai ye le toingphi mai ou, ro zaga bukcha mai tongmo wo le Tripura government le chung no le toing choungphi ya ong tongmo ba. Tma jama so karon ong ba ye chung no ba ro ba toing choung ya ong klái no. Abo rao le ang sisouh ya. Ang khe je zaga wo, boro ning chari khai ni tongma tong ha, jang chung le, ang khe zaga wo, zaga thai khe bai nung hoihlai di, ang khe brao list rao pho nrao se tei, nrao thing se thanng o baska. Abo list rao pho khe ya, abo se kau. Abo zaga public de la ha, ne khas land de la ha, ang khe forest department de abo le ang samai ya, abo le ang si bisi. Aini boro sub division rao khe le sing pho to, tre kran sub division ba. Ro sub division no khe ang no sa yang pho ang si lamai yo abo le. Ani ne. Ong khe achu bo lai thanngnai February tal 24 wo je Ultasora wo resettlement khenai rao tini krung ye poicha mai ya khou West Kalajhari bai Hambai Para Khaduklauma wo thanngnai April 1 tarik wo je jon resettlement thanngnai rao tini krung ye rangkhou poicha installment pho mai ya khou ong ye tongnaima wo. Taoh Honsing ho wo bodei khe ro Naising Para wo brao khna yo khe Rani Para wo resettlement khe nai ha, hing khe brao pho thanng ye rangkhou poicha mai ya bai aro wo asta tung dei, tung khruh ri ye, raing khruh ri ye rung te naima khe ongmo ba khe brao ba mabre jama song no khe brao ba panda ba Tripura government ba poicha ba bre khe khetim klái no. Bo bung pho aboro relief wo matang rang sanction khe tui tong bo. Ang ma ya ska. Abo no bung pho ro ma so phai. Abo no taoh khe chini public rao khe khaphang bai pai tong ou. Hamko babu, matang rang souhphai ha. Signal le no, sio ni le skang nuh sa ou. Aing sa pho, abo nrao no rang souhphai ni de ma chung, sakhol rao kom le je, se khe bo se mai ya. Lai thanngnai le nokha tatham tabroi ka thanng ha khe, arpho tini krung ye se first installment se mai ya ong tong khe. Bo rang le, boro wo da mai ya, bo mai ya nai central se da wo abo rang. Khe thanng dei, thanng dei, nrao thanngphi ya khe, nrao ni mmung se thanng ya. Ska. Taoh bo brouh ha, taoh bo brouh ha, ne. Abo dei khe se rang le da hoih ou. Are pho koi chini khaphang wo doubt ongmo khe nokha tabroi kaphi thanng ha, tini krung ye, West Kalajhari poicha hah ya khong tongmo, Ultasora poicha hah ya khong tongmo le, abo ni moti dei khe se taoh Rani Para wo pho resettlement thanngphi nai, aro wo tungkhruh ri ye rungkhruh phi tong nai, rangkho poicha bu ri phi ya. Khe ong khe sa gothe phi ya na. Khnai tha nai, mane joto khnalai srao nang nalai ne. Khe nrao chounglai nai di, ta le sor, matang, ain officer rao le nrao no matang request khe ou.